Assalamualaikum Mbak Evi. Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah, di sini saya Nur Wahyuni. Saya akan melakukan tindakan teknik nafas dalam dan juga batu efektif yang tujuannya adalah untuk melancarkan dan juga membersihkan jalan nafas Mbak Evi. Nanti prosedurnya saya akan posisikan Mbak Evi untuk duduk, ya. Kemudian saya akan meminta Mbak Evi untuk tarik nafas, kemudian membatukkan. Bagaimana Mbak Evi? Apakah Mbak Evi sudah siap? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai ya Mbak Evi. Mbak Evi bisa duduk. Saya bantu. Mbak Evi, saya minta tangan Mbak Evi di perut yang satu, yang satunya ada di dada. Mbak Evi, saya minta Mbak Evi untuk tarik nafas dalam, kemudian dari hidung, kemudian tahan 3 hitungan, kemudian Mbak Evi bisa hembuskan lewat mulut. Mbak Evi sudah paham? Ya. Bisa tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Saya akan memasang pelak dulu ya Mbak Evi untuk agar tidak ada sekat yang jatuh di Mbak Evi. Mbak Evi nanti bisa batuk di sini ya. Saya minta Mbak Evi tarik nafas seperti tadi. Kemudian Mbak Evi saat infeksi itu Mbak Evi bisa membatukkan dengan kuat. Lalu bisa membatukkan di sini. Mbak Evi sudah paham? Ya. Mbak Evi tarik nafas, kemudian bisa dibatukkan. Lagi tarik nafas 1, 2, 3, dibatukkan. Lagi 1, 2, 3, dibatukkan. Alhamdulillah. Sudah. Mbak Evi mau duduk atau mau berbaring? Baring. Oh iya. Alhamdulillah Mbak Evi, saya telah melakukan tindakan teknik relaksasi nafas dalam dan juga batu efektif. Gimana rasanya? Nyaman? Ya, alhamdulillah. Mbak Evi bisa melakukan teknik ini di rumah dengan mandiri. Mungkin saat Mbak Evi itu merasa batuk, merasa tidak nyaman, bisa melakukan teknik relaksasi nafas dalam. Bisa juga saat Mbak Evi merasakan nyeri. Nah, nyeri itu Mbak Evi bisa menerapkan dengan teknik relaksasi nafas dalam yang tadi di rumah ya Mbak Evi. Baik, sebelum saya pamit, saya akan mendoakan Mbak Evi terlebih dahulu dan Mbak Evi mohon mengamini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'atil ba'sa isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yughadiru saqoma. Alhamdulillah. Nanti 15 menit yang akan datang saya akan kembali untuk memberikan makanan bagi Mbak Evi. Terima kasih. Semoga Mbak Evi lekas sembuh. Saya pamit. Assalamualaikum.